Au Persea di debata Jehovah. Ido ama kargogo naso hatu dosan natumo palanit dohotano. Au Persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai. Imana tinubuhon di Samaria. Nagabe-gabean sianton di Parbagia. Adorang sohabubuhan. Ido tuhatan natumau nabernit di pangumuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana kau pinar silang. Natuat tuban watoru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluhon. Nama naik tu surgo laubut go tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanoon menguhumi halak nama ngolu dohot namare. Au Persea diton di Parbagia. Jala adong sada hurian nabadia. Huria